Noblessneri valukojas peeti ka Läänemerele pühendatud konverentsi, kus arutati Läänemere seisundi üle. Meie kampaania hakkab täna 31. august Läänemere päevaga ja lõpeb 16. september, mis on maailma koristuspäev. Nüüd selle kahe nädala sisse jääbki kogu kampaania periood ja meie eesmärk kogu selle kampaania ajal on tõsta enne kõike elanikkonna teadlikkus prügist ja Läänemerest, sellest, kuidas me saaks Läänemert paremini hoida ja mida iga inimene saab ära teha oma valikutes. Samal ajal aga korraldas Tallinna rannakoristustalgud Paljassaare kaitsealal ning Let's Do It World rannakoristustalgud toimusid Merimetsas. Paljassaare rand, Pikakari rand on ju kõige puhtam rand Tallinnas. Aga võibki nii olla, et tegelikult see rannajoon, mida koristatakse, et see ongi kõige puhtam, aga me teame, mida me rannajoonest leiame, seal on väga palju suitsukonisid. Et liiva sees põhiprügi, mis ikkagi välja tuleb, on suitsukonid, ka see parkla siin, et arvatavasti inimesed istuvad autos ja need suitsukonid sealt autoaknast välja lendavad. Koristused on osa Euroopa rohelise pealinna algatatud Läänemere kampaaniast, millega kutsutakse kõiki Läänemere äärseid linnu ja nende elanikke tähelepanu pöörama meie kodumere tervisele ning ühes koos astuma samme, et vähendada merre jõudva reostuse hulka. Tänasest algaski rahvusvaheline kampaania Save Our Sea. Tegelikult rõõm on konstateerida, et 30 linna 7 riigist on liitunud meie initsiatiiviga ja meie sõnum kõigile on väga lihtne. Meist sõltub. See on meie vastutus ja meie peame ka ära tegema. Läänemere kampaania käigus korraldatakse Tallinnas mitmeid koristusaktsioone, et eemaldada Läänemere randadest plastikut, sigareti, konisid ja muud väikeprügi. Ning samuti on selle aastase maailmakoristuspäeva kavas mitmeid rannakoristusi.